Nos tene sumamente hopi ocupa den afdeling di emergencia y acute opname cu e covid nan. Remarcabel ta cu e variante nobo e infectadonan ta biniendo edadnan hopi mas yong, entre 30 pa 40 aña, 45, hasta 20 y pico. Anto hopi ta bini cu ambulans, hopi ta bini riba nan mes, anto tur ta hendenan cu tin echt problemanan respiratorio, hendenan cu no tin rosea, nan no pala rosea, nan tin keintura, nan tin doló na nan pechu, doló na nan lomba, anto hendenan ta bin den hansha y nos ta hendenan hopi agitá, ke men hendenan ta ègt hopi malu, hopi malu. Anto manera bo sa mes ta mira, a kabe bin dos mas aanlopend ku nos mester a bai te pafó bai buska nan, ni for di outo nan no por baha di kansá ku nan ta. Anto e hendenan mes ta rekonosé ku bo probablemente ta covid nan tin bo. E síntomanan ku bo ta splika tur dia kinan por ta, nan mes ta rekonosé nan. Anto e sifranan ta subiendo alarmante.